y esto es Hablemos del Mundial sin hablar de fútbol. El mundo entero se encuentra hablando del Mundial de Fútbol, pero ¿realmente conocemos a este país anfitrión que pronto recibirá más de 1 millón de personas? Qatar es uno de los destinos más atractivos del Medio Oriente. En él se combina la tradición y la modernidad con una excelente oferta turística. Pero conozcamos primero un poco más de este país. Qatar es una península ubicada al oeste de Asia. Su ciudad principal es Doha y es su capital. Su idioma principal es el árabe, pero el inglés se habla fluidamente en su población. La oferta turística que nos propone Qatar es muy variada. Vamos desde el turismo en la naturaleza, la práctica de deportes extremos, que se combina con una excelente gastronomía y una alta hotelería de lujo, que se combina con el lujo y el confort en cada uno de sus espacios. El Mundial de Fútbol dejará en Qatar aproximadamente 17.000 millones de dólares de ingresos directos en su economía y el turismo deportivo será uno de sus principales protagonistas. Un Mundial de Fútbol es un atractivo turístico en sí mismo, en donde combina y posiciona la imagen del país en el mundo entero, consolidando su imagen como un destino familiar donde se pueda disfrutar de su naturaleza, su excelente gastronomía, sus hospedajes y su seguridad. ¿Y vos te desplazarías 14.000 kilómetros para visitar este país tan atractivo turísticamente?